بنية القبول وتمام كل سول ومأمول وإلى حضرة سيدنا ونبينا الرسول صلى الله عليه وآله وسلم وأهل بيته الكرام وصحابته والقرابات والتابعين وذريته أجمعين ثم إلى روح سيدنا الحسن البصري وسيدنا الجنيدي البغدادي والشيخ عبد القادر الجيلاني والشيخ محمد عبد الكريم السمن المداني ومولانا الشيخ محمد أرشد ابن عبد الله كلامبيان البنجاري والشيخ محمد كسب الأنور بن حاجي إسماعيل البنجاري والشيخ السيد محمد بن أمين القطبي الملكي والشيخ محمد سرواني أبدان البانغيل البنجاري والشيخ محمد سمان بن مليا والشيخ محمد سمان بن عبد الجليل والشيخ محمد زيني ابن عبد الغني البنجاري وأصلهم وفروعهم أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويؤلي درجاتهم في الجنة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم في الدين والدنيا والآخرة ويبارك لنا في أولادنا وذريتنا ويرزقنا برهم ويحفظهم من فتنة هذا الزمان يا حافظ يا حافظ يا حافظ احفظنا وجميع أهل والعيال من جميع الآفات والآهات والأديات والبليات اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما واختم بصالحات أعمالنا وطول أعمارنا في خير ولطف وعافية على هذه النية وكل نية صالحة وإلى حضرة النبي الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ihtassa qauman limahabatih wa aqama qauman lihidmatih. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin al-amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd fa hadhihi waraqatun qalilah tahtawi ala ma'aniya jazilah wa manakiba azizah lil arifir rabbani wal alimi samadani abil badalil ladhi yadba'uhu thali wa yarji'u ilahil ghali syahid tariqatis samaniyah fil mantiqatil banjariyah As-Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani wasamainaha buqiyatal muhibbin wa nas'alullahal karimal mannan wa natawassalu bi nabiyhi sayyidi walidi atnan ayaj'ala naf'aha daimas sailan bainana wa bainal ikhwan min waqtina hadha ila akhiriz zaman wa yuballighuna biha ila fasihil jinan dari ni'mati wal imtinan amin ya rabbal alamin. Dan telah diriwayatkan bahwa manakala dibaca manakib orang-orang salih dan para wali Allah, maka akan diturunkan oleh Allah beberapa rahmat kepada orang yang membacanya dan orang yang hadir mendengarkannya. Maka kita mengharap kepada Allah Ta'ala mudah-mudahan dengan membaca manakib ini Allah Subhanahu wa Ta'ala akan menurunkan rahmatnya yang luas kepada kita sekalian, mengampuni dosa-dosa kita, dikabulkan hajat-hajat kita, husnul khotimah di akhir umur kita, amin Allahumma amin. Ya Rabbi warham li syekhina abil badali wa subba fi qabrihi rahmata wan ni'ami bijahi rabbana hasil maqasidana wahtim bi khatimatil husna ma'as salami
وصلي يا ربنا على النبي الهاشمي والآل وصحبه والأتباع كلهم. قال الله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون. Artinya, dan bermula tanah yang baik dan subur itu mengeluarkan ia akan tanaman yang tumbuh subur dengan izin Allah, dan tanah yang tidak subur tidak akan mengeluarkan tanaman kecuali sulit tumbuhnya. Demikian seperti apa yang telah kami jelaskan dari ayat kami kepada orang-orang yang bersyukur. Jamaah sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita bersyukur pada malam hari ini tidak ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala bisa berhadir sembahyang maghrib berjamaah, lalu kita membaca surah Yasin dan kita lanjutkan dengan sedikit membaca manaqib seorang wali Allah, yaitu Syekh Muhammad Zaini Ibn Abdul Ghani atau yang kenal sebagai guru sekumpul, yang alhamdulillah tadi malam acara khaulan luar biasa, begitu padatnya, walaupun keadaan hujan tidak mengurangi rasa cinta dan mahabbah kepada seorang wali Allah. Mudah-mudahan berkah sidin kita semua dikumpulkan bersama sidin, nanti masuk surga bersama sidin. Amin Allahumma amin. Bermula nasab radhiyallahu anhu, nasab sidin. Dari pihak ayahnya adalah Abdul Ghani ibni Abdul Manaf ibni Muhammad Saman ibni Muhammad Sa'id ibni Abdullah ibni Al-Alim Allamah Mufti Muhammad Khalid ibni Al-Alim Allamah Khalifah Hasanuddin bin Maulana Syekh Muhammad Arsad Al-Banjari. Dan bermula nasab radhiyallahu anhu dari pihak ibunya adalah Masliyah binti Sofiyah binti Muhammad binti Iyang binti Muhammad Yusuf bin Al-Alim Allamah Mufti Muhammad Khalid bin Al-Alim Allamah Khalifah Hasanuddin bin Maulana Syekh Muhammad Arsad Al-Banjari. Maka berkumpul nasab orang tuanya radhiyallahu anhu itu pada datunya yang kelima, yaitu Al-Alim Allamah Mufti Khalid. Itu dari abahnya sampuk di situ, dari abah sidin, dari mama sidin sampuk. Jadi sepohon aja sidin tuh. Jadi kayak Rasulullah tuh. Jadi dari Rasulullah, mamanya Rasulullah, lawan abahnya Rasulullah naik ke atas. Nah, Siti Khadijah lawan Rasulullah sepohon juga dari atasnya. Nah, dia termasuk ciri orang-orang yang akan dijadikan kekasih Allah. Itu salah satunya adalah di atasnya itu keturunannya dari seorang wali, turun ke abahnya seorang wali, turun ke umannya seorang wali. Dan adalah radhiyallahu anhu ketika di dalam kandungan ibunya, maka ibunya diberi oleh Allah Ta'ala akan anugerah, yakni melihat cahaya laksana bulan purnama menuju ke dalam pangkuannya. Jadi ini sama kayak mimpinya Siti Khadijah ketika Sidin bertanya kepada paman atau seorang yang ahli di dalam menafsirkannya, maka ditafsirkan bahwasana Siti Khadijah, engkau akan bersuamikan seorang nabi akhir zaman. Mimpinya kayak itu Siti Khadijah. Kita membaca manaqib Sidin itu, Sidin mimpi melihat rembulan turun masuk ke dalam rumah Siti Khadijah lalu ada di pangkuannya. Nah, ini ibunda guru Zaini Abdul Ghani ini adalah diberi oleh Allah anugerah, yakni melihat cahaya
laksana bulan purnama menuju ke dalam pangkuannya. Dan juga ketika ibunya radhiyallahu anhu sedang mengidam, ingin memakan akan sesuatu makanan atau buah-buahan, maka dikabulkan oleh Allah akan keinginannya itu di dalam mimpinya, sehingga keinginan tadi sudah tiada lagi manakala ia bangun daripada tidurnya. Jadi bilanya ngidam Mama Sidin si Mas Diah ini malamnya temimpi. Ibarat ngidam makan buah apel umpamanya. Malamnya langsung diberi mimpi oleh Allah makan buah apel. Jadi bangun guring itu sudah kadang kepingin lagi makan buah apel. Nah, jadi sudah terkabulkan keinginannya lewat mimpi itu. Dan ketika mendekati masa kelahirannya radhiyallahu anhu, pada waktu itu negeri di dalam keadaan kacau balau, yaitu waktu tentara penjajah Jepang sudah memasuki negeri Banjar. Dan untuk mendapatkan keamanan, maka kedua orang tuanya keluar dari kampung Keraton ke kampung Tunggulirang, seberang menuju ke rumah Abdullah, yakni sepupu dari neneknya radhiyallahu an yang bernama Sofiah. Dan di sanalah mereka tinggal untuk sementara waktu tinggal di sana. Dipilihnya kampung Tunggulirang seberang itu karena di kampung tersebut tidak pernah dimasuki oleh penjajah sebelumnya. Hal itu terjadi karena ada seorang ulama yang bernama Tuan Guru Haji Abdurrahman atau Tuan Guru Haji Aldu bin Tuan Guru Haji Zainuddin yang tinggal di sana. Jadi ada walinya di Tunggulirang, di seberang. Makanya aman dibawa ke sana waktu Sidin masih dalam kandungan. Dan ketika radhiyallahu anhu dilahirkan ke dunia dari perut ibunya, yaitu pada sekitar jam 2 malam. Jadi malam Arba 27 Muharram 1361 Hijriah atau bertepatan dengan 11 Februari 1942 miladiah. Jadi Sidin lahirnya 1942 miladiahnya itu. Ketika itu mata Sidin itu hanya terpejam dan tiada ia menangis seperti bayi pada lazimnya. Nah, serta tubuhnya pun membiru. Nah, hingga nenek Sidin itu yang bernama Salbiah mengira kalau cucunya itu akan meninggal dunia. Karena Sidin mata tepijim, awaknya biru, nama biru. Dan dengan berkat doa dari Tuan Guru Haji Abdurrahman, maka tubuhnya radhiyallahu anhu itu berangsur-angsur memerah seperti warna bayi kebiasaan. Dan tangisannya pun mulai terdengar. Akan tetapi tiadalah radhiyallahu anhu itu mau menyusu kepada ibunya, namun hanya mau ia menghisap lidah Tuan Guru Haji Abdurrahman. Dan setelah beberapa lama diketahuilah bahwa radhiyallahu anhu mau ia menyusu kepada ibunya manakala tiada ada orang lain di sisi ibunya, yakni yang bukan muhrimnya. Jadi ternyata Sidin tuh hendak menyusu bila masih ada orang di situ yang bukan muhrim, Sidin kada mau menyusu. Nah, jadi kada ada muhrim di situ, kada ada. Nah, maka Sidin mau menyusu.
sudah masih halus, sudah dijaga oleh Allah. Nah, daripada aurat ibundanya supaya kada terlihat nang selain muhram tadi. Dan adalah nama radhiyallahu anhu ketika masa kecilnya yaitu Qusairi, kemudian diganti oleh orang tuanya radhiyallahu anhu dengan Muhammad Zaini atas permintaan radhiyallahu anhu sendiri karena mengikuti nama seorang ulama besar yaitu Tuan Guru Haji Ahmad Zaini bin Tuan Guru Haji Abdurrahman Tunggulirang. Ya Rabbi warham li sayhina abil badali wa subba fi qabrihi rahmata wan ni'ami bijahihi rabbana hasil maqasidana wahtim bi khatimatil husna ma'as salami wa salli ya rabbana ala nabil hasimi wal ali was sahbi wal atba'i kullihimi. Qala Allah Ta'ala ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Alladzina amanu wa kanu yattaqun lahumul busyra fil hayatid dunya wa fil akhirah. La tabdila li kalimatillah dzalika huwal fawzul azim. Artinya ketahuilah bahwa sesungguhnya wali-wali Allah itu tiada akan ketakutan atas mereka terhadap sesuatu di masa yang akan datang, dan tiada pula mereka dari saat ke saat bersedih hati terhadap sesuatu yang telah terjadi pada masa yang lampau. Mereka adalah orang-orang yang beriman dan bertakwa. Bagi mereka al-busra yakni khobar gembira di kehidupan dunia dan kehidupan akhirah, tidak ada perubahan. Bagi janji Allah itulah keberuntungan yang besar. Jadi memang wali itu wali, apalagi kayak sidin wali kutub. Jadi gembira terus, dihina orang, dikirimi nas dalil hendak menghujah sidin, sidin santai aja, ya, sidin santai aja. Jadi memang orang-orang wali itu kan tidak pernah bersusah. Gembira tarus lah, gembira tarus. Ayah apakah yang dihadapi sidin tuh gembira tarus. Sidin garing kayak apa, garing cuci darah tuh. Amun sidin lagi ibaratnya kambuh tuh, masya Allah. Jangankan berdiri, berduduk jangan kawan. Tapi munnya sidin sudah mulai hendak pengajian, sudah ke jamaah terkumpul, sidin model kayak ada dirasa lagi. Suka, sehat, sigar sidin. Ada tahu sidin habis majelis taklim tuh masuk ke kamar sidin rabah di sini gitu. Nah, jadi di hadapan jamaah nih sidin sigar. Kadang-kadang menunjukkan sidin mengeluh kada ada sama sekali. Dan adalah halnya radhiyallahu anhu itu sewaktu masa kecilnya termasuk hamba Allah yang mahfuz. Mahfuz kalau nabi itu maksum. Kalau wali-wali itu mahfuz. Jadi dijaga oleh Allah dari segala maksiat. Yakni yang dipeliharakan oleh Allah Ta'ala dari hal-hal yang tiada terpuji. Sebagaimana diriwayatkan bahwa neneknya yang bernama Salbiyah pernah dipesani oleh Tuan Guru Zainal Ilmi bahwa di rumahnya ada seorang dipilih oleh Allah, seorang yang dipilih oleh Allah agar ia memelihara akan dia, yang tidak lain adalah cucunya sendiri yaitu Muhammad Zaini ibni Abdul Ghani radhiyallahu anhu. Dan juga adalah halnya radhiyallahu anhu tidak pernah ia ikhtilam seumur hidupnya, sidin kada pernah mimpi basah. Jadi sidin itu tanda-tanda baliknya itu ya umur 15 tahun balik. Jadi karena pernah mimpi basah. Dan kita kan kadang-kadang nah, belum berumur sudah mimpi basah dulu. Belum sampai umur balik sudah mimpi basah, berarti balik. Nah, sidin sampai sidin wafat kada pernah ikhtilam, mimpi basah kada pernah. Jadi hingga agil baliknya hanya disebabkan umur aja. Yaitu tatkala umurnya radhiyallahu telah mencapai 15 tahun. Dan demikian pula ketika radhiyallahu dibawa oleh salah seorang keluarganya untuk
menonton film bioskop, akan tetapi ternyata listriknya padam hingga radhiyallahu tidak jadi melihatnya, dan kemudian daripada itu bioskop itu pun jadi roboh. Ya Allah menghendaki kayak itu, ya Allah hendak dibawa. Jadi ulun ingat kagenangan putra daripada Kyai Haji Muhtar Syafaat Blok Agung di Jawa Timur itulah. Jadi karena putra Sidin ini ada yang majzub, Jadi ujar bini Sidin, bini guru Kyai Haji Muhtar Syafaat, ujar bini Sidin, tuh anak pian nang lain empat pengajian, pian bebacaan, umpat duduk mengaji bebacaan, anak pian nang sekong tuh nah, kada terlihatnya sembahyang di mana, orang mengajian inya mainan, kayak apa itu kena ganal, ujar bini guru nih. Nah, sekalinya limbah tepandir kayak itu Sidin keluar, anda keluar rumah nih, tahangkop Sidin kepala nih rupanya tahangkop anu apa ngarannya lawang tuh nah, kusennya tuh nah situ, pingsan Sidin. Sekali bangun dari pingsan minta ampun lawan gurunya. Kenapa aku pingsan ti melihat si Gus Wafa sumbahyang di atas daun pisang. Dalam waktunya Sidin tadi pingsan melihat anak Sidin tadi yang dipadahkan anakan mengajian, kadang mengajian, pian bacaan, nyaw baur mainan, kuciak-kuciak macam-macam kayak anak pian. Sekalinya Sidin keluar dari rumah, tahangkop, lawang jadi pingsan, waktu pingsan tuh melihat ya anak Sidin sembahyang di atas daun pisang. Jadi kadang-kadang yang kakak itu pengarannya ciri diberi oleh Allah keramat. Jadi pada tahun 70-an itu, 70-an ulama-ulama yang di Jawa itu membicarakan kewalian guru sekumpul. Tahun 70, Sidin lahir 42, 70 berarti berapa tahun? 28 tahun umurnya. Ada ulama yang masih muda di Kalimantan, masih muda umur belum sampai 30, tapi sudah kewaliannya itu sudah dibicarakan oleh wali-wali di Jawa, sudah dibicarakan orang tahun 70-an. Nah, waktu itu Sidin masih umur 28 tahun. Nah, bahkan Sidin itu menurut guru-guru yang di Banjar itu Sidin ma'amalakan Torekoh Samaniyah 3 tahun langsung Sidin itu menjadi mursyid Torekoh Samaniyah tuh 3 tahun ya. Orang 20, 25, 30 tahun, Sidin di 3 tahunnya langsung mursyidnya. Dan adalah jadi Sidin memang dijaga oleh Allah atau mahfuz tadilah. Halnya di masa itu sudah menampakkan khawarikul adah, yakni beberapa perkara yang menyalahi kebiasaan. Jadi khawarikul adah itu perkara yang menyalahi kebiasaan. Ya tadi contohnya yang sembahyang di atas. Setengah daripadanya yaitu telah datang kepadanya radhiyallahu anhu seorang kepala gerombolan perampok, penganut ilmu yang sesat, dan adalah ia seorang yang sangat ditakuti oleh masyarakat akan kejahatan dan kekejamannya. Ini perampok tadi. Hingga ketika perampok itu bertemu dengan Sidin, maka ia meminta kepada Sidin agar diluruskan akan itikadnya yang sesat serta dibimbing olehnya untuk bertaubat kepada Allah. Itu salah satu khawarikul adah. Hanya memandang seorang wali itu makanya seperti memandang wajah Rasulullah. Sekedudukan dengan majelisnya orang wali sama kayak sekedudukan dengan majelisnya Rasulullah.
ziarah kepada seorang wali yang masih hidup sama seakan-akan ziarah ke makam Rasulullah. Nah kayak itu, makanya orang mahaul. Jadi pian, amunnya pian tuh istiqomah sebulan, 2 bulan, 3 bulan kah? Atau memang sudah istiqomah tawasul lawan sidin? Ada tuh kena pian tuh. Entah bila-bila kanang pian tuh ditamu itu ada tuh. Mun sudah istiqomah tuh. Aja pian mengkada percaya buktikannya pian. Asal pian setiap habis sembahyang ya. Fatihah ke sidin tuh nah. Ada tuh entah sidin itu mendatangi kita tuh dalam keadaan apakah. Artinya kita nih banyak bertemu lawan wali dalam mimpi itu. Walaupun wali tadi marah umpamanya. Sangit lawan kita umpamanya. Oh untung bener tuh walaupun sidin. Artinya menagur kita tuh. Ngaran bertemu wali ini sidin menagur, kasidin menyangiti, kasidin memberi apa. Tapi sidin nang mana itu berarti ada hubungan, ada ta'aluk. Nah, berarti ada di dalam hadroh sidin, ada dalam bahasa orang hidup tuh ada dalam pikiran, ada dalam hati sidin. Nah, jangannya kita masih berwujud sama-sama di alam dunia tuh, oh ada. Sebulan kada bertemu, 2 bulan, 3 bulan, ada tuh kena mimpi tuh ada. Asal pian ikhlas. Nah, asal ikhlas mahabbahnya dasar betul-betul mahabbah cinta lawan wali. Yaitu yang dinamakan dejak orang mahaul tuh 3 minimal. Kita disuruh ta'alluq bi ahlillah. Nah ngarang-ngarannya itu menghubungkan hati ini nah. Menghubungkan hati, menggantungkan hati ini nah, lawan orang yang sahibul haul. Sahibul haul mama kayak malam tadi sahibul haul, guru sekumpul kan. Nah, kan jangan paket-paket tawasul lawan sidin tuh. Hati ini nah ada hubungan erat mahabbahnya, pokoknya cinta benar lawan sidin. Senang melihat sidin, membaca kisah-kisah sidin senang, mendengari ceramah sidin senang, melihat wajah sidin senang. Ta'aluk tuh ngarannya ada hubungan dengan orang yang ahli kepada Allah. Itu namanya ta'aluk bi ahlillah. Nah orang mahaul datang ke sana tuh 1 ta'aluk bi ahlillah, 2 ta'aluk bi athari ahlillah. Yaitu mengaitkan hati kepada asarnya, napak tilas bekas orang-orang yang ahli kepada Allah atau wali-wali Allah tadi. Nah, manggawi wasiat sidin, mau umpati amaliyah sidin. Walaupun kita kada kawa semaksimal kayak sidin, anda kawa. Sidin mampu berzikir berapa puluh ribu, ya Allah. Nah, berselawat sampai 20.000 sampai 15.000, 20 sampai 25.000 mampu. Nah kita jangan kada berselawat, ada ta'aluk lawan sidin. Sidin ke-7 berselawat, ya sidin nyaman, paling nyaman amaliyah sholawat ya sidin. Jangan pokoknya jangan pagat-pagat sholawat, semakin banyak semakin kita dekat ta'aluk lawan sidin. Amun pin sudah ta'aluk lawan sidin, ada tuh sidin. Nah kita nih apakah ditagur sidin gitu. Nah, bisa dibuktikan gitu. Asal mahabbahnya ikhlas mencintai sidin, ta'aluk bi athari ahlillah. Nyaman umpat bararamian aja. Ini melihat ya Allah, belum tuntung lagi. Haulan bulikan. Sebayang maghrib hanya orang bacaan belum tuntung lagi. Berdirian ke sana berjalan-berjalan. Ya haulan. Ya walaupun kita cuma menghadapi apa? Menghadapi layar itu kan semajlis sudah. Kan sambung tuh terus. Mulai di Ar-Raudhah terus bersambung sampai layar ke situ. Nah, ini orang di sana memanja doa sudah kesana kemari berokok tipus. Ini majlis haul dari kayak apa? Hati ini hendak ta'aluk lawan ahlinya Allah. Itu ada beradab ngarannya itu. Baik di rumah aja. Ya Allah. Di sana kisahan seorang sembahyang kadang-kadang ada sembahyang. Jadi semalam nang haul semalam ti
nang panitia ini nah, kan ribuan orang tuh di situ kawalah pian kena menjadi imam jarnya. Kami kada bersiapan imam jarnya. Amun ada nang lain cari aja nang lain dulu jarnya. Kada pian aja jarnya. Jadi banyak jamaah Palangkaraya ini umpat di sana semalam. Lalu apa? Kan mikrofon ini kada sampai channelnya amun terlalu jauh bener. Jadi orang ini duduk di depan imam. Oh, blok yang bilang kayak apa sembahyang di depan imam tuh sembahyang menurut imam siapa? Nah, imamnya di belakang dudukan. Jauhlun panitia ulun takur, ulun sampaikan ke ini, Pak. Pian sampaikan aja, kipen panitia. Mun sudah disampaikan kada masih terserah aja lagi. Ini mahaul mun sampai kada sembahyang itu begini kayak apa? Jadi ibu-ibu, bapak-bapak yang di depan sajadah itu batas imam. Yang mampar sajadah di situ pian makmum melawan siapa? Di sana kada ada, di sana pagar jasidin. Sudah mun hendak sembahyang juga kecuali pian sembahyang masing-masing kada makmum jasidin. Mun kada pian harus ke belakang jasidin. Ya, ada juga masih di situ tuh mampar situ. Nah, sembahyang sorangan kah kada tahu juga ya. Mun kada ditakur tuh nah berjalanan orang sudah kamat berjalanan ke sana kemari. Pauduan sudah disiapkan banyak bener. Berokok tibus-tibus. Nah itu ngarannya kada ta'aluk lawan atau sohibul haul. Nang kita hendak tabarukan mengambil barokah tuh iya di situ seakan-akan ada sidin walaupun kita kada melihat tapi harus yakin wali-wali Allah itu hadir, yakin pian ada nang melihat nang kasap-kasap tuh ada tuh melihat tuh. Nah deh. Makanya mun kita meyakini hadirnya sidin beradab kita haulan riwariwi orang membaca maulid khusyuk benar di sana. Nah itu daripada setengah supaya kita apa dapat barokah. Namanya ta'alluq bi athari ahlillah. Amun kada kawa ta'alluq bi ahlillah, ta'alluq bi athari ahlillah. Nah Isa sudah jamnya nih. Jam ulun bang. Isa juga. Hanya seperipitnya nih belum seperapatnya lah. Ayo jadi kita ngabulkan hajat Haji Harni ini nah. Apalah mudah kabul hajat sidin hajat berataan kita semua habul juga ya Allah. Amin berkat kita sedikit mengisahkan daripada walinya Allah Subhanahu wa taala. Nah, sini aja dulu Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalli wa sallim mubarik ala sayyidina Maulana Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma kama mananta alaina bil imani fazidna minhu wa kama mananta alaina bil islami fazidna minhu wa kama mananta alaina bil afiyati fazidna minha. إلهنا تب علينا توبة نصوحا تب علينا توبة نصوحا تب علينا توبة نصوحا وحول أحوالنا والمسلمين إلى أحسن الحال اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب كل آمل يقربنا إلى حبك ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا جنة مع الأبرار عزيز يا غفار يا رب العالمين صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم. Kita habis isya betahlil